таудан биік секілденіп талғамың, ардан биік секілденіп арманың, пенделікпен ұмытасың тәубеңді, сынағына шыдай алмай Алланың, ай мен күнге өптіргің кеп шекеңді, көрмедім деп көлгірсейсің шетелді, тәубеңе кел шетел түгіл зағиптар, көр алмайды өзі туған мекенді, қошеметті көрмесеңіз несі бар, бар жағдайды ақиқатпен шешіп ал, жылы сөзді естімеген кезіңде, терең болып туғандарды есің ал, тәубеңе кел, пенде болсаң есі бар, сабырсыздар қадірсіз боп тосылар, дүниеге қолың жетпей қалғанда, қос қол жоқ пенделерді есің ал, бақыт мәңгі тұрсын десең басыңда, қанағат қыл ашуланба тасынба, көлігім жоқ дебренжуің бекерлік, аяғы жоқ адамдардың қасында, топ алдың да төргізгің кеп төтеден, тым болмаса айтпадым деп екөлең, ақым болып тумадым деп налыйсың, мылғау болып туғаныңда не терең, құлақ түріп әргім айтқан пікірге, бей берекет бойырасың күпірге, тау мен тасқа соға бермей басыңды, аман есен жүргеніңе шүкірде, шүкірде, шүкірде.